Talakad ta pu para king orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku walipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anting bigkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuluran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ban kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ban kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya ban kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Purihin ang Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Hipan ninyo ang trumpeta. Anting metung a pamilya, mitipun tamu pu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Kaniti pung aldo, pagselebran taya ing solemnidad ning kebaitan nang San Juan a Talapaminyag, the solemnity of the birth of John the Baptist. Anyawaran tamu pu ing kasopan nang San Juan Bautista, ban kanita ikatamu man akaul tamu at maging tapat tamu king kayausan ning Dios king bie tamu. Ba tamu pung maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryung ume tang gampanan, ganakan tala pu ring kekatang pamagkulang arapan ning Dios at arapan ding kaparang tau. Itamu ngan pu, aminan ku. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Itamu ngan pu. Ligaya king Dios. Ligaya king Dios. Ligaya king Dios king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios. Ligaya king Dios. Ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pigkaluban meng bie i San Juan a Maminyag, ba neng isadya para king Ginu ming Jesucristo ing metung a balayan a migbalik lub keka. Ipagkalub mu sana king banal mung kapulungan a kasalukuyan maglakbe keti sulip ing grasya ning kanuanan para karing kaladua, at tairan mu kami ngan king dalan ning kaligtasan ampong kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, Dios a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong mangarayung bansa, ikayung taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na naku ning Ginu at tilduan maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu, king mismung gamat na piglualu na ku. Gewa na kung anti ing paslu, matilus at makasadyang mibugnus. Ngana kanaku, Israel, ika ing kakung talasuyu, uli mu purian da ku ring tau. Mekibat ku, megobra ku dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung arapat nanuman. Makanyan man ing Ginu, kaku yang apanaligan. Ipaglualu na ing kakung daraptan, at dinan na kung kalam king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduan na naku ning Ginu. Gewa na kung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na, ban ibalik ku la ring mengakalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu yang kakung babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a payobra keka, e mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel. Nune gawan da ka namang sulu, ban para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. O Ginu, sinuru mu ku at kakilala mu ku. Balu mu ing sablang daraptan ku. Agyang keng marayu atalastas mu ing isipan ku. Akakit mu ku, magobra ku man o makapainawa, balu mu ing sablang daraptan ku. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ku. Inubug mu ku king atian nang indu ku. Pasalamatan da ka uling sukat kang pitakutan at pagmumulalan ing dapat mu. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Balu ku iti king mabilug kung pusu, inyang miyubug ku king mitmung kaingatan king atian nang indu ku. Inyang daragul ku king palanakan, ita keka e lihim. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. I Pablo ngana, tilduan ne ning Dios maging ari ra i David, at ini ing sinabi na ning Dios tungkul keya. Ikit ku kang David, a anak nang Jesse, king ya ing lalaking buri ku. Metung yang lalaking tupad king sablang buri kung iparapat. Metung ya i Jesus kareng meging palipi nang David, at ya ing gewa nang talapagligtas ning Dios king balen Israel, antimo ing keyang pengaku. Bayu na pigmulan Jesus ing kayang obra, penaral nang Juan kareng sablang memalen na ning Israel, king sukat lang painggulut karing karelang kasalanan at saka la pabinyag. At kanitang malapit nang ayaring Juan ing kayang misyun, nganang sinabi kareng tau, king pamalak yu, ninu wari aku? Aliwa aku itang kekayung paninayan. Dapot akit yu, datang ya kaybat ku, at e ku man karapat-dapat kalag kareng sandalyas a susulud na. Kapatad ko, palipi nang Abraham, at ikayung sablang paganu keti a makitakut king Dios, kekatamu mibabal iting balita ning kaligtasan. Ing amanu ning Dios. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ika, anak ko, mayaus kang propeta ning kakatas-katasan a Dios, datang kang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ing aldo ning pamanganak nang Elisabet, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalu ra ding siping nang bale ampon kamag-anak ing makapagmulala nang kayapan ning Ginu keya, at ila ngan mekipagsaya la keya. Mesirkumsisyun ya ing anak inyang walu neng aldo tua. Pamalagyuan de sanang Zacarias ing lagyu nang tata na, dapot nganang tinutul ima na, ali, Juan ing ipamalagyu kaya. Ngara kang Elisabet, dapot ala kang metung mang kamag-anak a makanyan a lagyu. Inya, sininyalan de ing tata. Kitang da keya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Menyawad yang apisulatanan i Zacarias at sinulat na, ing lagyu na Juan. Mipamulala la ngan. Kanita mu rin mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tiblan na la ngan ning takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul king mepalyari mikalat king kabilugan na kabundukan ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kukutang da, nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti? Masala king ing upaya na ning Ginu atyu keya. At dinagul ya ing anak at sinulung ya pamikakatawan at espiritu. Menuknangan ya king disyertu angga king panaun a linwal ya ban pakilala ya king Israel. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Kumusta po? Maghapon po, magdamag po ata yung pag-ulan. Kaya po basa po sa daan. Timing na timing naman po, ngayon po ay San Juan Basa, popularly called the feast day or the solemnity of the birth of Saint John the Baptist. Kaya po, bago ang lahat, Viva San Juan! Palakpakan taya po ing Apung Ginu. Ito pong ating pagdiriwang ngayon ay special po. Dahil po tayo po na nagsisimba, in our liturgical calendar, tatlo lamang po sa lahat po ng kapistahan ang pinagdiriwang po natin yung kanilang birthday. Alam po natin yan, December 25, the birthday of Jesus. Pasko po. September 8, birthday na pong Mama Mary, ing Indung Birhen. At ito pong isang ito, ngayon nga po iyon, June 24, the birth of John the Baptist. Kaya po espesyal yung araw na ito. So much so that we call it as a solemnity, solemnidad, dakilang kapistahan. Yung mga kapistahan po kasi ng ibang santo, alam po natin, they get it from the day of their death. Itang pung karelang kamatayan, o ita pu ing pagselebran tamu. In that sense, that is their dies natalis, or ing day of birth nila in heaven. Uli na pu ning kamatayan da. Pero po, ibahin mo ang kapistahan ngayon, sabi ko nga po, tatlo lamang po, isa lang po sa tatlong celebration natin buong taon, yung pinagdiriwang natin, yung mismong birthday nila. Jesus, Mary, and of course, you have John the Baptist. Paano po napaka-espesyal talaga ng araw na ito? Kasi po, mismo po, ang kapanganakan po ni San Juan Bautista ay talaga naman pong naging usapin sa buong lugar po nila. Naging talk of the town ang panganganak po ni Elizabeth because we know her story. At heto nga po, sinasabi po ng kanyang mga kapitbahay, ng mga taong nakabalita dito po sa batang ito, nagtatanong po sila, "Ano kaya ang naghihintay sa batang ito? What then will this child be?" King Kapampangan na, ngana pung makanyan, "Nanu kaya ing paintungulan ning anak a iti?" Because this child must be special. Special ya pu ing anak a ini, ngada siguru. Kasabay po ng pagtatanong is also the affirmation. Kamukha po ng sinasabi po dito sa Ebanghelyo, "Surely the hand of God is with this child." King Kapampangan ngana pu kasing sasabi, ing upaya ning Ginu siguradu mu atyu king anak a ini. But in the English translation, it goes, "The hand of God is with him." Heto po ata yung ating gustong tignan na focus. The hand of God is with this person, is with John the Baptist. Nung mag-backtrack tamu pu king kwentu nang Juan Bautista, balamu pu ing amanuan dang gamat ning Apung Ginu, e ya pu ata meyakit, especially pu king meging karanasan da pu ding pengari na. At least from the point of view of the persons around him. Nanu pu waring milyari? Balu tamu pu, asno no pu katua, deni pung miyasawa, Zacarias at Elizabeth. Ing panenayan da mu pu ing mamunga ing karelang pamikaluguran, ing mamunga ya ing sepupunan nang Elizabeth, bakanta sana mikaanak na la. Pero, o ita pin pu ing karelang kwentu, king ketuan da pu, sinulung la pu king edad, e la mikakaanak. At king panaun a ita, balu tamu pu, misumpa ing lawe da kareng e mikakaanak. Misumpa ing lawe da nung ing sepupunan mu e mamunga. Ganito po ang tingin sa mag-asawang ito. Isinumpa si Zacarias at Elizabeth dahil hindi nagkakaanak. So, from the point of view of these persons, wala ang kamay ng Diyos sa mag-asawang ito. The hand of God is absent. Kasi, kung nandiyan ang kamay ng Diyos, e di sana nabuntis na po si Elizabeth. e di sana nagkaroon sila ng biyaya ng anak. Pero para sa mga tao sa paligid nila, sinumpa sila. The hand of God is not present in their lives. Pero tignan niyo po, sa punto de vista ng mag-asawa, hindi po ata sila nakinig dito po sa perception ng ibang tao na sila ay isinumpa. Hindi po ata sila nagpatinag sa sinasabi nilang wala ang kamay ng Diyos sa kanila. Because as you see in their lives, patuloy po silang nanindigan. They still committed themselves in their service to the Lord. Heto po si Zacarias, nagpatuloy po sa kanyang role as a priest in the temple. Heto po si Elizabeth, nanatili pong nakasuporta sa kanyang asawa. Hindi po nagpatinag sa anumang pong sinasabi ng taong isinumpa sila at wala ang kamay ng Diyos sa kanila. But they resisted that fact and they persisted in their service to God. O ini pu ata ing karelang kelawatan. Sasabian da ring tau, ala yu ing gamat ning Apung Ginu kekami, uling makanini ing sitwasyun mi, pero ikami, tumayid kami ketang katutuan, atyu ya ing Apung Ginu kekami. Ing gamat ning Dios, atyu kanaku, atyu kekaming miasawa, at king gamat ning Apung Ginu nga ita, karin kami kalawat matibe. Heto po ang naging paninindigan ng mag-asawang ito. And lo and behold, Angel Gabriel appeared to Zechariah one time in the temple, telling to him, "Your prayers have been answered." Meramdam ing panalangin yu. Buri nang sabian, itang paniwalan dang atyu ing Apung Ginu king gamat da, tutu pu pala. Buri nang sabian, all the while, even though others would think otherwise, but because they really think that God is with them, o ita pu, tutu naman pala. Uli ngana pung ning Anghel Gabriel, meramdam ing maluat yu nang panalangin. Balu na pu ning Apung Ginu ing karelang malalam a kapagnasan a mikaanak la. Pero oyni pala ing Dios, tuparan na, patutuan na, at dinan na pung bunga ing karelang panalangin. O yan pu ing kuwentu nang Juan Bautista. Dahil po may mga magulang siya na nanindigan, ang kamay ng Diyos ay nasa amin. Anong naging bunga? You have John the Baptist. Ang pangalan po niya ay Juan. Ang sabi po ng mga kapitbahay, "Bakit hindi Zacarias Junior? Walang may pangalang Juan sa inyong pamilya. Dapat isunod natin sa kanyang ama, Zacarias Junior." Pero nanindigan muli ang mag-asawa dahil ito po ay bunga ng Diyos na mapagmalam, malam a lub, buri nang sabian, dahil po ang anak nila ay bunga po ng Diyos na mapagbigay, how God has been gracious, yun po ang naging pangalan niya, Yohanan, John, meaning to say, ing Dios tutu yang malam, ing Dios tutu yang maganaka, ing Dios pala tutu yang atyu king bie mi. Kaya po, ang pangalan says it all. Buhay ang Dios. God is gracious. John is his name. Kaya po, tama din po ang suhestyon po ng kanyang mga kapitbahay. Nagtatanong sila, "Nanu kaya ing paitungulan ning anak a ini?" Pero ila man maniwala, ing gamat ning Dios atyu kaya. Dahil nakita nila ito sa kaniyang mga magulang at heto ang naging bunga nila. Kaluguran kung kapatad, oyni mu pu ata ing mayap a balita kekatamu kaniting aldo. Nung makananung ing gamat ning Dios atyu kang Zacarias at Elizabeth. Nung makananung ing gamat ning Dios atyu kang Juan a talapaminyag. The good news for us, that hand of God is also in you. Ing gamat ning Apung Ginu, atyu mu naman keka. Or better, atyu tamu mismu king gamat ning Apung Ginu. Ikatamu man, magsale tamu king gamat ning Apung Ginu. And if this is the reality of our lives, nung paniwalan mung atyu ka king gamat ning Apung Ginu, kalupa da pu siguru dening miasawa. Gyang nanu la pa sabian ding aliwa, tuknangan mu na ing pamangadi mu, e na magbunga yan. Tuknangan mu na ing pamaging mayap mu, tutal naman alang malilyari king bie mu. Tuknangan mu na ing daraptan mung mayap karing aliwa, tutal naman alang kwenta kekayu yan, lawan mu na, e na ka man mamasensu, e na ka man mibabagwa kabilian. Hindi pala tayo magpapatinag sa mga ganitong pag-iisip dahil maninindigan ka. Surely, God's hand is in you. No matter the situation in your life now, no matter what people say, discouraging you to continue in your life, manindigan ka. Kalupa nang Elizabeth at Zacarias, ali, balu mi, maski makanining malilyari king bie mi, atyu pa rin ing gamat ning Dios kekami. At tutu pu ita. Kasi oyta pu, migbunga ing karelang kapaniwalan. Ang kanilang paninindigan ay hindi nauwi sa wala dahil nagbunga nga. Patotoo, Juan Bautista. At tignan niyo pa po, kay Juan Bautista, siya mismo, dahil nanindigan din siya na ang kamay ng Diyos ay nasa kanya, ing kayang misyun, a isadya ing dalanan ning Apung Ginu, depatan na. Ing kayang kayausan, a maging tune magsadya king dalanan ning Kristo, agampanan ne. Maski arapan na pu ning kamatayan, maski tabtaban ne batal Herodes, e pu peitinag i Juan Bautista. Dahil siya din po nanindigan, "God's hand is in me, and until the end, I will fight for God's love in my life." Heto din po ang iniiwan ng mabuting balita sa inyo ng solemnidad na ito. Ang kamay ng Diyos ay nasa atin. Nung makanyan, matapang kang sumulung. Nung makanyan, ayagyu mu ing nanuman king bie mu. Uling manindigan ka angga king katataulian, wa pin naman, atyu pala ing gamat ning Dios king bie ku. E ku mu makataid king gamat a ini, pero aku mismu atyu ku magsale kening gamat nang masikanan ning Apung Ginu. To all of us, people will also say then, "Surely God's hand is in you." Amen. Talakad tamu pu, ikatamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak deng banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Dios a kapilan man e ginulut karing manalig keya, uling ing gamat na palaging mamantabe kareting taung iti. Nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a talapamie sala, aslagan me king Espiritu mu ing kekang Iglesia, ban ipanaral ne karing sablang tau ing maulang misteryo ning malugud a ganaka a meyakit kapamilatan ning pamikatawan nang tau ning kekang Anak, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, kambilan mo ring pari at ministro ning kekang Santa Iglesia. Ban keta kabang manaral la karing aliwa, ila mismu manatili lang tapat king kekang kasuyuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, pebabal mu ing kapayapan king yatu kapamilatan ning daya ning kekang Anak king krus. Ituknang mu ing kasalanan ning e pamikakasundu at ing pamanyalake ning gera, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, itugtug mu ing maglapo grasya karing talasawa, ganap de sanang abulalag ing misteryo ning kekang Iglesia. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kapamilatan ning maragul mung pakalulu, O Ginu, ipagkalub mu karing sablang meyangu na bie ing kapatawaran karing karelang kasalanan, ban keta makapagsaya king metung a bayung bie, busal ding kekang santo. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Yabe tala naman pu karing kekatamung panalangin ding kekatamu pung kabalen, kapatad, at kaparang tau karin king Middle East a kasalukuyang daralan kaligaligan pauli ning banta niting giyera. Mananu na sanang ing gamat ning Dios yang tune dang panamdaman, ban ing asulungan da, apin ing kayapan para karing kaparang tau at tune kapayapan king yatu. Ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manatili ka sanang parating kayabe mi. Maging kayantabe ra ka sana king dalan. Pasalan mo ring kekeng pusu at gisingan mo ing kekeng kapanaligan. King katutuan, ing gamat mu mamantabe yang parati kekami ngan. Ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil na trigo, pagkaing nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal. pagmamahal sa'yo. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, bibili mi la king babo ning altar mu ding ain a yayampang mi keka, kaniting kapagmasusyan king aldo nang kebaitan San Juan a Maminyag. Ing talapanaral a makapaunang dinatang ban misadya king panyatang ning talapanatbus ning yatu. At inyang dinatang ne, pepakilala na king iti ya't aliwa nune ing Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong mag-ari, Dios mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King tinubud mung makauna kaya, ban isadya na ing dalanan na. Pupurian mi ampong pasalamatan ing maragul a lugud mu, uling pepasubli me i Juan a talapaminyag karing sablang taung linto keti king yatu. Bayu ya pa mibait, migdala neng dakal a tula, at keta ya pang sepupunan nang indu na, linuksu ne king tula, king panyatang ning pangakabus ning yatu. At karing sablang propeta, ya mu ing bukud mekapakilala karing tau king Kordero a misakripisyu para king kaligtasan da. Antimurin ya ing mipalad meminyag king mismung mitatag king danum nang makakabus ning binyag. At pengaintuliran neng dinan patutung kasukdulan king kapamilatan ning daya nang mibubu king kamatayan. Uli nita, kambe ding upayang atsu banua, keti pa king yatu paligayan da na ka, parangalan mi ing kamalan mu, alang likat ngamingang pupuri. Banal, banal, banal Ginung Dios ning upaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamaylasa ampong kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka. Kristo, sinubli kang mebie. Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emerito mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan me ing anak mung i Henry, a inaus mung meko keti yatu. Anti ning king binyag mete ya, kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu a bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang San Juan a talapaminyag, at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. Amen. Mitmung kapanaligan at lugud king Dios, a palaging mamantabe, maningat, magpasikan kekatamu. Manalangin tamu ngeni karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Itamu ngan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Peace be with you po. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung agkatan nang makisulu king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pusu ko'y binihag mo, sa tamis ng pagsuyo, tanggapin niya ring alay. Ako'y iyo habang buhay. Aanhin pa ang kayamanan, luho at karangalan. Kung ika'y mapasaakin, lahat ng ay kakamtin sa'yo lamang ang puso ko. Sa'yo lamang ang buhay ko. Kalinisan, pagdaralita, pagtalima, Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting pangasese mi king banal a pamangan ning maligayang Kordero, mapakumbaba ming aduan keka ing pamatulan me ing banal a kapulungan mu king kebaitan nang San Juan a Maminyag. Ampat king kapamilatan na, ikua mi ya ing akilala itang kabud penaral nang datang, ing mismung mitatag king pangabait ning miyuman king danum ampong Espiritu, i Jesucristong Anak mu at Ginu mi, a mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. God's hand is upon you. Ing gamat ning Dios atyu keka. Ito po ang pinanindigan nina Elizabeth at Zacarias. At ito din po ang naging paninindigan ni Juan Bautista. Kaya nga po hanggang dulo ay naibigay ang sarili alay sa Dios. Kekatamu rin, ikatamu rin po pala, ing gamat ning Dios atyu kekatamu. Uling atyu ta mismu king gamat ning Ginu. Nung makanyan, asulungan mu mitmung tepangan ing kekang bie at ing kayausan mu ibat king Apung Ginu. To one and all, happy solemnity of the birth of John the Baptist. Viva San Juan! Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko pu ning lubus mayupayang Dios, pu ring kekayung pamilya at kakaluguran, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Dinggin himig ng bayang malaya, awit ng papuri't pasasalamat. Ang Panginoon ng ating paglaya, muling nagpatunay ng pag-ibig.